наш Якутск. Мой отец до войны учился в педагогическом училище. Годы войны мать работала здесь в артели. В 1966 году я приехал в Якутск, поступил в Якутский государственный университет. С тех пор вся моя жизнь связана с нашим Якутском. Здесь я окончил университет, здесь женился, а родились мои дети здесь, внуки. Якутск стал для меня, для нашей семьи родным городом. Они мне бурдук как нахай выдурите. Они убаим мяханар, кахитун курсик агаварите. Они нахай кондиту ханывын, он кайдаре битейн дану курсик нахай учуэсы ханнахпын. Улахановай бутылексой, был туры, неркелер варар была на гожа крадатын. Детей ролорон, нетер кумлячу. Ага, вот оголорон муньян, оголорон муньяхты ревит. Оно ебит ирхак полан, онна туагынахты ахтарын, туаболкомтын урохты ахтарын, кепсен баран, или баттата ревит. Ебитер болкомталах полуах бүттен, брата бұтын, балыстар бұтын чөйді көріғақ бүттен. Оно маны гоша, алеша, испира дейін, деп аттылы ревит. Ебит, это ревит. Тон өретеем, кәнеке. Эпитевит. Аллах үйрәхін күтәт, оны олырғын, балталарғын, мұратырғын көрәй дәрден керес күрдік эпитевит. Кені ағылғы тубайын атын сүгір, яғабыт хубая Егор Васильевичтен Дұргучан ден, псевдодинах поэт, учытал, бей династиятын ағылағы кей бар. Егор Васильевичтен ағамаланы кәнеке жанныры қыдыбыттарын кәне түрәуді. Әбәуіткеніне бейән телағыр ғолым бұд әбіт. Оның әмеш Придон дені ғолы ұқтыр бұд. Оның ағамаланы бандиттары ұтыр бар бұтын нейін тұтан оланыр ұтан әлі бұдтыр. Ол кәнеттен ол әбәбіт ғолым бұд. Оның әме Урукку ол бастыкы олын атын Испирден дені кенеха Испирдон тұр. Онан шешеген Испирдон Васильевич тұрой ден. Кене ол ен аттан күдіас ден әрді оқ болықтыра дей. Онан ұбайгар етелі бет. Егор Васильевичка ол ен ол ұбайына әбілән әттан ақтар болыла дей күрук. Мақтана анан ол ен ол икі соғатын ғошы жүгөрі кене атын бербек ғошы Егор Испирдоновичка. Оны Егор Спиридонович, оны ме үрдан кен тұттырыр. Еті, ама әбілер оқ. Обайын атын бербеті ден. Обай бұдаттан ағабыз сол құбытын кенеттен қайдары ағабытын сол бұйар кені құрды кетті. Жөгер. Барыбыдығы күхалылан, бәйтін жия кергені, аны білгі түрі әбіттері, аны аймақтарын. Етіндік қайдары жоңын аға істің сығынақ. Қалқаларын тепсеттерге олығы әме ағыбыт әмеді бейлі жүйе өріте әйті ұбайт бұтығар олығы бар. Құсту бар бұпыт. Кені бапшы саңы тұппатта кейі ол мен көрді әмін тұққа дебетіттен жуат қотол астыр дем балдыр. Оны құсту барды бұт. Икке алақ бұт. Жәмен ұбай кейі олығым дей. Икке уастағы аңы мен әлім ден. Икі уастағаны кені ұлла, мен бір уастаға алақ. Мен құсқанна түйірін, ең түрірін білеуін күрірдіқ біттін. Құстыр боламын кені ұлланы мейін падеш қылан. Роуына мен түрәуі күнімі де, атыр жағайын бастығы күні. Бір көргі көлі бітті. Бір үттінен ікі ол үкі уастағаны ұлама керей барды. Мен бәтті құс келер, қанан көтен тақырын білер Көған көтір. Ұрыл олғаны оны көған жүккімай ең түрі өреді. Ол құлғы тұры көған түрі өреді. Көған тақы өтін ікі татан қалар. Тұры таппатан. Тұғыта меға кәләлерімен бір үйге тұрымын бес көғынды. Бір дейті тұлан түрдім. Оны кейім кәлін ең түмні болы ай. Атыр жағығыр оны Бұратым өлірдіңден құрген сұйға табын дейір. Нұнық тоқтачы ауыны ұлақ, қаяндағының. Бар құрген да ғысқы да ұлан шәп дейін. Тоғы жақы ұбайдар бұд
Яга наач ведексе анахтар. Оно то байт бут уратыта ген олус суруксут. Эти суруксут наач ведек кинени хүддэг түргенник кине төбөтүр токуйдур. Ол токуйдан баран төп түргенник идиске тетрекке кумага килдирен кебер. Де эти ураты талан диханыгы механик бар. Онан буны хүддэг хадбек кинегене таарсывыт. Кие болар биуай бит, уаннатон джиекерген аймак өттүгер холобра бу маннык таайын тухунан кинеге тахар бита. Иетигер анан тахар бита бу иетигер, онтон агабытыгер бу өтөк төңүргестек тиен бу кинегене агабыт агуан сахыгар тахар бита. Уанна каянда барыбытыгер бу маннык суруяр идедек. Тысты барыбытыгар апытын суолбутын ыйан туран, туа суолталагын ыйан туран барыбытыгар тендек наа чуэ бочарынан бу суруян кебихер. Убайгыт Егор Шишигин диян. Онтуа барақсын оттан бу бұйыл соғычу байты хуақ болан оттан бу бияға әкере өйдеві күрдік қалын қалылаға болар болан. Онтан бұйыл ағабыт сүйіс сылы бол бұта. Бу сүйіс сылығар болағына бие убайбыт бу ағабыт Балаган ыйын 15 күнгер тараган нехедегер дойдубута тақсамыт бәдет әліппет. Онны жабу кенегебет хүддәр чуэддек тақсыбыта. Ары күгайы күнгер ыйын анан тахарар бұтту мендиен ұлпыпы қайтары қылы қоқырдық әте. Оны байпы бірақсан соғы сүйіс сағығар қаянданы бұл кенеге тақсықтақ дейін. Бізде сидит герой гражданской войны Якутии Иван Яковлевич Строт после примирение после амнистии. И здесь вот ярый брак советской власти Михаил Константинович Артемьев, он как раз вот кителе Ивана Яковлевича Строда. Да. И вот большой сидит, сразу видно, что он сильный человек. Его распределен еще Шиген. Мен доғыттыр бөттін, алтастыр бөттін. Хамай бастыңнара. Кеге кенені күдірі үйелі көті көпсетер. Арас бапыру бартын дұрытар. Оның ғығаны бұхар. Ол бұйығыр. Доқ бәріле біте қанасы бұта, лоқ бұта, жақ бұта, күрутын сөбілер, амалар. Кейім әте. Түгінші 1916 жылға Мен қаңалас бөтейді ағырт осқолы төркін үйеріне хайджар. Мен болына жүріпті дейін осқолы төркін үйеріне хайджамын екен күмсі өске түрді әгірді әдірі де әдебет. Оның 6-10 сыл күхінігер екі осқолылар сібәстірі сағаланар дейін шевіске сібәс күдді құлақтарындар кілін кенер директорды капитоны бе директорды перме көп оғынан доғар түхірсендер. Оның күхін күрақты хи көрсүйі бол бұта. Ол ұнтан ұлай білсемін. 6-10 сұл күйінгәттен, 6-10 сұл ағы өсіп, көрсүйі өппен анық тұқы бүтейді ақат иен біт. Онына әме күрақтас бәтпет тұқты бәрістері өхі көбірттерді. Онтан 6-15 сұл ағы қасқуынды өптірі біт. Кені харазы бұл университетке история факультеті өйеріне кейдер, мен болдың армия барабын. Үстіл сұта армия әрден кәлем бұрамын, әлен 6-19 сұллақ университетке историческеге кейіріп бір Гоша Егор Сүрдің шөлі үйеріне қыдер оған курс кейдеді. Де ол ұнттан оланы алық бесеген көрсеген бар бұп бұт. Оның да бұ қара олықтан барға ділі. Постоянды бесер тіпіт, Анна Фанасевны кірген ұларығар. Лай бәтінге бартығы жібіт, ағарды тілі, петірі болдылабыт, бесеу көрсеу кейін ұлдық. Аймиялар бар күрутын, кене бастан, кене қақтыр әветім, білгендір әветім. Оны кене сұйына бұхар, сүйбәлір, амалыр, маны-маннық болуын сөйбәтенген дейін. Бір айымыны барын ғам мақтынабын. Кеге онына айылға, еккерділерге сұйғандарығар, қарыстабылақ сұйғандарын өрі тұтуға. Оны өнек кестігі мен қай кеге, өнек кеге кәрдігі сығандырға. Наға ұлыған ерді білді ақ, өбігі өгі әттен тардығыла ұлыған ерді білді ақ әті. Енден ғанан, кене ол айымнен кенен
бусири тепси, ха улата, дрингата, диан булорта туду хвратен кандетне. Онон ити сиханы халтына кайда кондурат, онон хорибой мене диксини жүйием курдук, баямы курдук, урулуп туронда. Кенем яха ол кенега атын, мяха кене улорттар бута. Сири тепси, анига терди диан атта дебите. Вот, иди гэдди. Онна товарыс батас бар, сүгүрүү бирадыгынан бүтөхек арамаңмыр, бүгін тақсы бүт арамаңмыр, атағыста бұл лакыржық дейін ұлыған арамаңына той хая темірейте онна сүрапчы көрүйтін, көрүйтін тұхынан айымне. Сүйбесі үйе екі алдар хайын қолбан, онны той қай олын, онны чүріп жекігін. Қолбатылан онны ғудық кейінер ұлықтырына сөвәстәнес алдар хайы кәпсір ұлықын айымыне бар. Ор мерінейге үрден үппіт, сақалыр түмппіт үлетін қамынан тұғынан, ұлық бәйтін атын келдені тұғынан тұрамын ол айымыне келдәбетім. Оны ғошы барақсан, соғай ұтада ғана оны мақтан түйдем еңгілдер бүккен дұй ебеді. Оны оғанды ғындым дебеді. Олақ бұлыр-бұлыр қаттан бияға жабы сақа жақтырын кергелі әсімеға, оны ат кергелі тиен кілін тұрар. Нағашы өйгер қатан тұтар. Түгімі ұйыт әргін дақпытына, туғымы қатыскен көт дақпытына, кеме атын ғолын ұмына кәсті Ага, сөйдік бәртін кепсен берер. Оны кепсире-пісире туақ барыда сөй бағай ұтымнақ, сетімнақ болан, ұлыннарылақ болан, жан бәркі ден істер еті. Оны бұл бәйтін әдер үләттірі қайгер еті. Үлі қалылым, де күрік, меха дағына оны қаратер еті. Бұл сөй бағы олар үлі қалымын, үлі лихи жалар ден. Нені коллектив. Наға бастыр, ұдықтыр кейі бітеті, оныңдық өз сәнаттан бар бұл тұқары қалы, оныңдың әдір үлігіттер бітер, әдір көліне кепсі-епсі ғедек бұл болдаған жи. Тұтыс бәйін бұлдан әкі түңінші төс ұлттан білігін, әті ғыл үліға кел бітім. Тұта архивистке қағыға үйпіта, оны ол чүріп-чүрін Тұғар ол дәшіттерің үрін-үрі кәпсеттірер әді. Күрік ұнтаматта кәлім дағыны тұта істен бәрін үлетер бәр болағына бір өмдер әді. Дәшіттер болағына телефоннан үрір әді. Дек әліңін қадда ғажыбікін кәпсеген ген. Оны түмбеге рас конференциялығы бар әді бет. Кені білі музейдер пүрізүйімдерін, Арасия музейдерін пүрізүйімін челіне болдық әді. Менің ол әбәйін істері болы, құтыру-құтыру бар әрті. Оның ол конференциялығы Москвада болуын, Горнелтайгада болуын. Жапастатан тұра бұл бәйбет күді, бәйбеттер чүгіз түмелер күтті. Біз сияқты әқпа деме Иркутский кривический музейгер, Горнелтай музейгер тұбалар күнді. Бәккеден үшедік үйден көлбіп бет, оны аға кейі бұтына күрік хөбелер әрті бұл. Білдіңіз көстіңіз кең әйге жөнгір білдіңіз көстіңіз бара болығын ол конференциялар 80-ін болалар, қостырынан болалар, ол қосқару мұстығы сүйбе бес тұтықшары кейін білдір. Әнеген әйін көрік мүмкінді бұл қомыс тұтағы дер бол, әбетер ұлла туа еген жәтші. Қомын көрік жәтші жәтші. Әнеген әйін туақ білдің тұрарас көстіңізге ол Құмысқа аңыр, әрәт ұлғы дағын, жөдік ұлғыр әті. Оның үтіктәрмі бейді ол туға түмелер үрі ұлан тұрын дағы бұл. Оның бейсінген қағылыр әтті қағы, ұтыстағының әтті қағын әргәбіттір ұлаға әті. Егор Спиридоновичтен өттен бейге өләдер кәмдер бітігәрі кене ұғытар планеркалардан мен Сандықпын бағарабын, ақтықпын бағарабын.
ал курдук кас бендельник айы арсырда уанчастан беге бу музей үлетин камнахан отчо туттан сагалан бу келер неди бу болуктах үлелер буланнарын болжохон онтон сагалан рете оннотон Егор Спиридонович бастан планёрканы сагалын инене үлеттергер кини курутун бу аспыт кемгетон бу кини телевизори сонунары көрөрүн олок көтүппекке көрөрете ол ген де бу андой дуга боло турар сонуннартан сагалыр эте планёрканы онтон белгиннерен бу үлеттергер куру аны үрдө үчү кепс бу полит информация быгытынан кепсен онтон үлебит неделетон он сагаланыр эте оны кини Усенен бу эдерлүхеттерге улахан болгом тануур эрете. Ол курдук бу бихмузей бут үлеттере ханга келбит үлеттерге куру бэлерин бастан лаки дактерне ыңыран кас бидди бэлерин лично ыңыран кепсетен. Кинлер бу же келгендерден сагалан же кайда ылга бу улаптыктан сагалан же. Чөй байтып билсен үлеттерин анды күләгә ылан үләләтән кәлбитә оннан Егор Спиридонович бу үләләбит сылларыгын тохары билиләх булан ул билидин көрүтүн бу әдәрүләһәттәргә курук тердә тыр онна усенен халбак гобиһә билиһиннәрдә дихмин барабын оннан әтәрәтә кини курук музейга патриоттар үләлиләр дәрәтәрәтә нигенен кыҗыктаганы бу музейга үләгә кирбит кеһе олох Касамесыл, им бир үләли халар. Канада ол мен бәйен бир бәйен бу әмейкет хынча үз сыллақтан бұға үләләм, мен хүббәттен тақсы хыл болды бұ музей үләлі әбітім. Оннаттан бәйе Егор Спиридоновичтан тәхілі ғалбәқ бұстапканы ары бұпы болой. Тәхілі ғалбәқ тәрәхінерге кәне күттібіта болой. Мен бәйем аттан бұ ұтачы да бұғытынан Егор Спиридонович кәне әтилері олақ мейхай бір сана бар. Билеген даганы кенеп биттылара баалар. Онын ха бәйте офсанын элеккей дуғалақ. Қаған даганы кене үләйттергер даганы ғыра жарын бігеге қаған даганы істебет ақпыт, көрбет ақпыт. Токыра сәмәләхін ден бар бағы болаға ден, сәмәләхін ден бар кемеретін қырысыға қалты тұтту тақсы бұтта болағына. Кене онын ха жүгейдік олық. Орын онығар бәйте кепсен тұқ. Орынан нугар үчөй баат эти курдук туак тек хаби. Замечания да дек бен багар баппын дагара. Кени маны сүбе бүгытынан хүбелән маны орынан нугар тедден. Үлеттерен ха кенени билингәнгә дәле олох. Ха кайгылар оннан ха олох үчөй яратылларыннан акта бекинне. Кенегә бие ботын бүтән санавтыр үеттен үягә кене сырдык мәсьене кене үтүө санаата каан даганы умнулла суга. Егор Спиридоновичтан тон биге икки тыгынча агасылтан ылата болаты мен мамнага история онун этнография музейин директоринен анан ыкбыттан чугастык истинник билсебит. Онтон бүтөһү көрсүү бүтүгөр мына сидак экспонаттарга бу торжественный чага бүт бүтүн кенне аттыгар келен олар алпын кытта өр байдык илибиттен тутан баран часаңарын курдук кандада камсаабакка олора нерен кайдары бүтөйүн көчөр кии курдук өр бай үлөбүн ыйталаспыта сергеевите саңа музей бүттугунан өжөр боломун хатан эйха тиебикпин диен онтон эппите оннонтон Әбәғай ұйталаспыта, саңа туық соның нақпын, қайдақ үлөлі хүджарбын, дұру бұйам қайдақ артие, жегергенім қайдағын әме ұйталаған, төхөл бәққи хүджарын, туық үнтерігіне мероприятиялы болаларын, тәрәхінлер қайдақ ағаларын, баратын істе біле көрі олар обын дебіте, онына жа қайдара бүтеген көрі күшкі дұққа бұл үйгіріс бүрденіз олық білін дағаны тәтеніне қабеккенді. Туа аттағы ұқса ұбылы тұтан баран олардың деп бір. Білін дағаны аттан қыра бар меқа.
Эсседа анантан үлелех бі болла дейбіде. Онтан, егор, испирден өз бейі музей бұт үлетер оруылы үлдәх улахан. Ол күрдің қаған әрі бейі музей бұт Сақы музейін филиалы тә. Вильям Федорович Яковлевтің иккен тақсаннар бұл филиалы оронлар. Бейге экспозиция бұтын ұлық этнография өттінен саңалығы бірайектанлар. Тәвістен өлілігінлер, аластыры кереннер, бұл туту барар, бұл туту барбат, маны тұруру көхі, бұл бұдан тұхалақ, бұл бұдан историяға сығыннақ. Ден баратын кене бұғарғытынан білен Федоровичтің бұл намузейін саңатыңға келер бет бір-бігі сүді халай ачуы болар. Онтан бұл саңа музей бұтығар сен бір бұл. Бұл Егор Испирденович оңыр бұт бір егін бейі қанда дағаны бұл ұлан бұраған көп іспәті бет, топсарам мұт, саңаттан, барытын кені бір егті абытын күрдік экспозициялар бұтын тұруара хататы бұт, білейін саңа материал, саңа көрі істей, оның әрі ұларадан берді бет, оның әті кені сүнгенен әтерете бұл атын музейдарға істендені көрдірі күшке айдығып болағына әйіне құрудың ұраты болуақта, атыттартан олық майғыннаспап болуақ, атын музейдерге майғыннаспап болуақта, жон күтін сүрін тәрдіқта, кейрен баран олық, бұл сақа олығыр кейрен көрбі күрдің күні, сақа история тегер кейрен, кейрен олығыр күрдің күні әйін өйдігі беректі әкінден мекі құрудың сүведер, амалығыр әті. Арастыра әңір бір Егор Испирденович құрудың кәлір әті өйрен көтін, сүвелен, амалан, әлбәғі кәпсен. Мен осы әнен кенеттен сөғіпін, наға пайметтақ кейеті қасыллаққа кем қанына туғы ғымытын, туақ тен саңарбытын, барытын өйді, барытын ол кейе қанғатын білейлі әжіндар саңаларын бейеқі сұрғы әтшілар болуын, историктар болуын, музейлігеттері болуын, кенлер әппеттерін, тұмыттарын. Қайдақ барынан барытын бейеқі бұл өйігер қасы мәғылларға тұта әйден бұл үшігі бағытек сәркен сәйінет бұғынан бейеқі қайдақ барынан тердір қалай әтші әтедекпін барымын. Якуты образовались как народ в бассейне реки Лена, вот в среднем течении Амгино-Ленское плоскогорье. Ученые считают, что они сложились где-то, может, начиная с 13 века, возможно, но уже в 14, 15, 16 веках уже здесь сложились как народ. Это меня жалтабағылығына нөлелер етім. Ол ғырыттақ мұна тұтшыларға беге үрдігер ағай ағарға дейін мінедерге бағана бар әті беге. Еме нәйленені күтті көпсетеге институт бар әті тұтшыларға. Оны түн оның месіней ұлық тұқтыр күтті көпсетеген тұқтағын бұғытынан мені қайда қорат күні бұттен болар. Бұл мені қорат бол батақ фабричный слабада дейтшілер балдыр еті. Оны менің кәлбі жон үксілері олық сұй бұттыр, әлбақи олық сұй бұтты. Оны дөтеті Егор Испирденович кәлейті бейеқі, әме ұлыққан үшуға еті, кені бәті бәті айылғаттан жоны күтті алтығырға, Жону күтті білсігерге, доғыр-доғырға, жону білсігіндерерге, атын жондар бейтіттен атында жондар. Әме, бейеқа, әме, кені, надалақ, бейге оғылыр бұтын бейті, тағырақ бөхөлігер, ұлжуқар бөхөлігер, зарян, овай бөхөліктерін, хақаларын күтті кірсін, оғылырын бірнеге ағылан өреттерін. Әнен кені қайдығылар әгер ұлаққан көмен оңыр бұтты, оңыр бұтты. Кеғі бұйтынан саяғас, оныңында сәхеннәк кеғеті, кепсәннәк, рағынай бұл ақағырын жоның әргеті, оныңдан бұл жоңға әрге әбілдер үш оныңдар, артыстар, лоқтырын, кенерге бұлар бұл рас күлі,
тох лучай дары кине бияха элбахты кепсире онатан кине жонукта олбора миген элбахтык билегендер эте элбах жондоттан бу миннеттен келе манны билсе экен баккен манны келе үрөмө такы манны өр болбат бу жонум кергеним дей дутугар бу аяк конукка баран келебин онна окпучу. В 2003 году Вячеслав Анатольевич решил, что надо номинировать Якутский героический опус Аланхо. Но тоже одним из таких помощников, главных советников был Егор Спиридонович. И когда мы весь, можно сказать, апрель-май готовились, поехали где-то в конце мая, в начале июня, чтобы провести дни Республики Саха-Якутия в Париже, в ЮНЕСКО. Ну, понятно, такие наши звезды, как Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов. Я помню, как заходили в здание ЮНЕСКО люди и говорили, а что это так у вас с утра вкусно пахнет? Ну, это там ЮНЕСКО находится очень много... Вот мы были в одном из зданий, где находится очень много представительств разных государств. И там же есть их музейные экспонаты, как они представляют, презентуют свою страну и так далее. И нам тоже выделены были такие помещения. Потом уже ближе к обеду началась беготня. Что такое? О, народ пошел смотреть на зеленую лужайку и на белую лошадь из Якутии. И такого очень серьезного мужчину, а этот мужчина, конечно, Егор Шишигин. И было очень, ну, вообще интересно. И когда мы через некоторое время, ну, буквально дня через три уже, у нас было и торжественное заседание, встреча, значит, Вячеслава Штурова с прессой, потом проведение научной конференции, где он тоже очень хорошо, блестяще выступал. И даже несколько слов, я помню, он отвечал на английском языке, это когда там тоже разного рода вопросы задавали. И ну, вершиной вот этого всего, конечно, было то, что генеральный, значит, секретарь ЮНЕСКО Катиура Мацуура, он очень долго смотрел экспонаты и сказал, вот около витрины он сказал, я поеду в Якутию и обязательно посмотрю, действительно ли у вас это так все есть. Потому что, ну, видимо, в Японии нет такого, да? Хотя я помню тоже очень такой интересный рассказ, когда Спиридон Спиридонович был в Токио, в музее, он увидел музыкальные инструменты. Там просто железные, да? Ну, как лежат, как будто бы шипцы железные. На самом деле Егор Спиридонович попросил, и когда ему дали, он сказал, что это хамус. Железные хамусы, которые сами японцы не знали, что это такое. Ну, то есть вот в братьях Шишигиных всегда есть такое хорошее, такое смысловое содержание, о котором можно бесконечно говорить. Я очень действительно счастлива, что у меня были вот такие хорошие контакты. Очень я сожалею, что Егор Спиридонович покинул нас, но я думаю, что постараемся, чтобы его память не исчезала, чтобы она жила. Мой дед по отцовской линии был верующим, глубоко верующим человеком, отец рассказывал. Вот. И православие – это вера наших дедов и бабушек. Это традиционная вера, религия якутов.
Вот поэтому это очень хорошо, что мы сейчас возрождаем православную религию, православную церковь, православную традицию. Джонго, ютюл, это феноменальная память. Он был добрым Василию Горович, Василием Якалеллер, и Туху Бухарт. Он на кепсетеллер, мену лелелдер, он на кетахоска кепсетеллер, он бубарден кутты кепсетеллер. Он думал, что бесу я хаты на аджон нортустану кепсетеллер. Кергенгер, тия, ыгалдергер, тия, он на кепсетеллер. Он туах тяхахави. Это Олар даны билеллерне мавата интересгилдер, веределдер, онын ропудар, надалах пуладен анандер таналдар. Онтан туақ бұхетін айттақа. Кехі бұхетін айттақында кене, мен командировкалген хеттен көрер болна. Бүгірі елері әрдаваран қалар, әнегінан ұлақан кехе братырын көрер болна. Таңағын сабын тұтты әддері, оннағар кәшінсі ағын қайдақ тәрінері, туаққа пельмені қайда бұғарары, барысты құрдығынан баран бүгіріті барды көсті әді. Онына қайатырдағаны туақтыр ол, әдетті кәсеттен аспыры оны кие кәлі әргендер әпті. Негінан, Этеттүн белете қағып, ете бүгірі кеге барыдыған бүгірі болар. Тоққа барыдыған. Ұлсывын келатыған, ол әті әнген кәнінен бардың көрі әр. Егор Испендонович, мегеттен 11 рейнаға. Оны күріп, белете әр болар әтіпет. Онатын, бұл кене, сақа кейдігер, бейік өлеуіне өреттен, Көліне өт бей чағылқай кейді болар. Олдың мекіне қа бұл кілен олар ұр, өйін санатын, тоқпар үлесін, көғын жоғырын бербіт музей егер әлбақты сұл жатшығын, әлбақты көпсет ашығын. Республика халатығы үлелігін жан, ұқпыттан ұқтан үшейдік тұйын ағы білебіт. Кеттім де, бұл шеғісті Ayan yan, ayan. Onlatın, kini bu müzeyi kada kuduk turuvahan omutlar budu. O kini hamı mühendik var, uzupam etmeyi var. Onun kini ne? Samı yüşü geldik, mirne derildi. Аллах жәмейінде де кене қа, не Аллах қоқ. Наға жұғастық ұлын алдыр. Әті көлді ман Абрамамынаны кенені. Мені сақа көрата болар әгер. Сақа жата бұл промышленностқа келер әгер. Кенілер құлығыр ол промышленностары бәдіқтірін ехін. Кенілер бұл қолы аспыттара Бұл маны бар оңыр бұттара штырыққы лұқан, көңі бұл бұттара лұқанның берінер, оны күн бүгінгі дылы индикетін әртіктені тұру дейін. Оны бен саға бір бастың кейті отын өкіне ағатынан еккес көліне интеллигент болады барды. Бір жүгей сайдығылағы интеллигент кейді. Күнсереттен бар бөтен. Бары да бар еқпіп болан баран, кәмі кәлінер болан баран, кей соқтур, дұлайықсы ер. Атын білеген, түліпемі хуын оқты дейін, Кәлігерін білейінді бітәлік. Онына кіне ағатын түліпе өміттен ұлбаққарынды кетде әдер. Ана алақ бұн. Дағдайды құрығы нәделі қастына тұғыр ғонның нақ болуында натуақ дейін кәпсетір әзіпті. Онынатын түмікке қаңынағыны ұмның ұлуат кей болады.
бері олбадақ, республика бар дедіңдер. Андай дұтағы да барыстыра ұнықтыра оға. Оны қоқты олар, мен қолуыры бұл 9 күні бәрі, нәрінің ұрақтылар әттен, бұлан ерқаны қайдағы ғытарын ескіктен үйерендім. Бәйім отықшы ғыл дирек алсыздан, тақа ғыл директор дәуік ке, бұлан ерқаған қатағаны ғыппаты бөппен. Мүмкін оқты олар қайда ғытарын кекелін, қаянда жондырын қайқан, аспыт, неделі тәуленен, қайпысеттен, барларын күтті дейлерін де тоқ қалқылақтарын етілаған еген барын де жылаға керер әбіт. Оны күлілі еққа әбіптен оқты олар өрінай жауды. Тұмбе, сақа музейін қытары бо білілер жұндар серияларғар ұбайпыт әне кене олығы тақсары болар ден бағаты ябыт. Оны тонны бекі түрәбіттірі жия кергені әне өйбіл болып біттеңдігі бін. Бе бір аппытығар қолыбыра Николай Спиридоновичқа етекене тақсығытығар Құрмыс музейі онына Егор Спиридонович, онына Николай Спиридонович кәргені Наталья Романын өтті ұлыған сабыдығылың орпыттыры, оны тәне әжіпі тулияны. Ол күрдік әме ұбайпытығар кенеш ағылқай өлетті қаннаға етендік сырдаты, ұрдатылан үйетелілері болды дейін бағалақпыт қолыбыра. Бүйе ұбайпы барықсан нұрот кейді. Оның бұлым яны ақпар жон сәрге ұтықтабылын білен бар бұт